Kangpokpi along ingdeng pharo isi Pradhan Mantri Mann Ki Baat mate PM aning alamthe karju. Doctor Lily I Terangpi Asian Education Award chepalongdunsi Karbi akhei aphan nongme kevanpi. Rong arat akenangsot along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang apor ateng kipidun thek ajok Chokihola Vophong Teron rong arat pen kechoro. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini lake India Prime Minister Narendra Modi ahin pen amethang aning alamthe mate Mann Ki Baat keparjupon ingdeng pharo isi kepleng arnilo. Bangso arni prekjam adim along karjupon asonsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi ahin pen setame amethang Nomati constituency arlo kedo polling station arat atum pen chingrumsi ingdeng pharo isi Mann Ki Baat karju asai dengpon. India adet along Narendra Modi Prime Minister arpu dengdet pen aphi alangli aning arlo kamatha alamthe rat aphan kapachiniji aphan pura kedamtang 2014 aningkan Phre niphai kethom arni Mann Ki Baat pangchengponlo. Laso aphi achiklo jonvang kejutsi abhom kuru arnisi bangso Mann Ki Baat All India Radio along kaparju asai dengponlo. Lapuson parjubom vangbomsi pini an abangke ingdeng pharo isi plengtanglo. Laso ajok pini detpi adang along PM Modi Mann Ki Baat karjupon asonsi Karbi Anglong arlo along ta karju asai dengponlo. Laso ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi setame methang a constituency along kedo-an a polling station atum pen chingrumsi ingdeng pharo isi Pradhan Mantri Mann Ki Baat karju asai dengpon. Halapu lakha ingkoi ra hini Sarupathar MAC constituency angkang Hanjanglangso along setame kedo-an a polling station atum pen chingrumsi Mann Ki Baat karju asai dengpon. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council MAC Sangpi Kadom Terangpi kachetongdun along Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi atum chetongdun. Lason thakthaksi Dhansiri constituency BJP Mondol Committee booth lakha pharo isi ra krekethom along setame ingdeng pharo isi kechok Pradhan Mantri Mann Ki Baat karju asai dengpon. Bangso ahut BJP Dhansiri Mondol Committee pen kaningjepon atengke longri longpat pen danglok havar hapat rong rup chingthur nangji pulote kedobom asorkar mate ruling party alongsi cherap chetodun nangji pusi ningjepon. Pirthe along chingthurdun nangji pulote ilitum sorkar abangke ruling along dodun nangji. Lasi labangso dodunlo pulote ilitum pirthe along kachechardun abangte ilitum kachingthur abang dopo pusi neli mathalo. Balipathar pen Projen Terang lapen Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Karbi akhei ta khei kangthim pu kachipudun abangke isi ning karong alamthe binong. Bangso khei kangthim kachipudun pen non apor ahut ke-ongdung a-Karbipi a-Karbipo atum methang kethek kere pen ajok kaprek kaprek adim along prekjam award mate anong-e chepalongdunsi khei lapen longri aphan nongme vanpi rintilo. Lasonsi Kites Craft Production ahin pen patirpiponsi pini New Delhi rongsopi along kedo Hotel Vedanta along Asian Education Award 2023 pamanponlo. Bangso Asian Education Award kapajir along detpi adang mate India angbong pen kadokave bang pharo isi ra phokep atum aphan bangso anong-e mate award pipajirponlo. Award kepajirpon bang pharo isi ra phokep angbong pen nihang nirep ahin pen setame inut abangpi chepalongdunlo. Labangso Asian Education Award 2023 along kachepalongdun abangpi lake Diphu Government College along Assistant Professor Doctor Lily I A Terangpi aphansi pipajirponlo. Doctor Lily I A Terangpi bangso Asian Education Award 2023 anong-e kachepalongdun abangke Karbi akhei aphan lapen longri aphan thedung anongmesi vanpilo. Doctor Lily I A Terangpi khei aphan kacharli ahin kejapon mate Award for Contribution Education Community anong-e pipajirponlo. Doctor Lily I A Terangpi alangli kachepaduk thek pen ajok lapuson anong-e kevanpi thek abangke khei aphansi nongme evanpilo. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmi niphai 29 arni, anerlo porphai 1 apor, raikom saikhi atum joijoi birta kelong ateng pen kiri katarlip asai dengsi Lahorijan Dudu Colony edon ahem along ke-ongdung heroin drugs kenep long. Birta kelongdun ateng ke, kedamtang Jangmi niphai 29 arni, anerlo porphai 1 apor, raikom saikhi atum joijoi birta longsi Lahorijan Dudu Colony along kedo Nizamuddin lapen akorte Amir Ali ahem along kiri kakhuruk padodamlo. Bangso ahut hom ingkoi sabun ahom along kepatujoi heroin drugs longponlonglo. Lapen kenep long a-heroin drugs kadokave gram 272 tokbor 27 an longponlo. Bonta labangso raki ahormu kenepdam apor ahut labangso asai klembang atum banghini ta ahem along pen katjui pusi birta long. Raikom saikhi atum lamhoi pabonponsi kenep kangnangji aphan ritarlip bomlo. Kenep ponlong araki ahormu kedo-an hithi along ador lake kuti 1 ra lakh 50 an doji pusi raikom saikhi atum pen pachini. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Non malom Karbi Anglong District arlo lang-ok kapatorji aphan abangke angtan pensi vanbomlo. Bangso angtan pen kevan mate chalani alang-ok kevan along kaphere meme adovai kapangvuidun do pu aphuthak pini Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad Bokajan Regional Committee atum pen Bokajan SDO Civil along pinpur alo pajirdam. AJYCP Karbi Anglong District Committee amaiphu Jitu Phukan bangso pinpur alo kapajirdam ahut AJYCP klembangphu atum cherap chetodunsi Bokajan SDO Civil Anup Kumar Brahma arideng pinpur alo pajirdam. Kapajirdam pinpur alo along kejongdun ateng ke non malom Karbi Anglong District arlo angtan pen kevan mate chalani alang-ok kevan along isi kaphere meme adovai kapangvui pensi vanlo. Athe bangso alang-ok aphan kaphere meme Pharmaline pu adovai pangvuisi lang a-ok along ingprim mate injection pi pensi Assam lapen Karbi Anglong angkangpi ta nangjorbomlo pusi pinpur alo along pachinidun. অসমলৈ বহিৰাজ্য তথা মানে আদাৰ ষ্টেটৰ পৰা যিসমূহ চালনী মাছ আহি আছে তথা আমদানি হৈ আছে, এই মাছসমূহত আমি গম পোৱা মতে নগাঁও মহাবিদ্যালয়ত পানী বিভাগত এটা পৰীক্ষা নিৰীক্ষা কৰা হৈছিলে। তাত ধৰা পৰিছিলে যে এই মাছসমূহত এটা বিষাক্ত ৰাসায়নিক দ্ৰব্য ফৰ্মেলিন ব্যৱহাৰ কৰে বুলি তাত পৰীক্ষাত ওলাইছিলে। Alanglitum pen kethan kepachini ateng pulote bangso Pharmaline adovai lang-ok along pen ili chopon longlok pulote e-ok arlo isi thetang a cancer keso anparta phere meme ephan ekepavirdetji akeso kelonglok jangring thetan. Lasi hithi along kejor alang-ok do-an lapen angtan pen kevan alang-ok do-an aron ateng pen bangso adovai kapangvuidun doma avema lang chari-er aphisi angtan pen kevan a-ok jornangji pusi sodak pen lamthe pachinipon. এইদৰে যদি মাছসমূহ খাই যদি কেঞ্চাৰ হ'ব বুলি আমি সংবাদ মাধ্যমত কিছুমানত গম পাইছোঁ বা নানা দুৰাৰোগ্য বেমাৰ হ'ব বুলি আমি গম পাইছোঁ মাছসমূহ খালে এনেকা বহিৰাজ্যৰ পৰা অহা। সেইকাৰণে এই মাছসমূহ অতি শীঘ্ৰে পৰীক্ষা নিৰীক্ষা কৰি পেলাই অসমলৈ প্ৰৱেশ কৰিবলৈ দিব লাগে, নহ'লে কিন্তু এই মাছসমূহ আমি বন্ধ কৰাৰ বজাৰে বজাৰে কিন্তু আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে তদন্ত কৰি বা আমি পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিবলৈ আমি কিন্তু বাধ্য হ'ম। কাৰণ আমি জনসাধাৰণৰ স্বাৰ্থত যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে কাম কৰি আছে, অনাগত দিনতো কৰি যাব আৰু ভৱিষ্যতলৈ আমি কাম কৰি গৈ থাকিব লাগিব। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola ahavar Vophong Teron arong kadokave don 38 sose ahemtun atum aningkanvang setame hidi asai kachotiki along kaike apor tame lang akesung chetong nanglo. Kethirthip mate mesen alangteng kave ajok aningkanvang setame sok ke-e apor ahutsi sai chotiki arat penang ara kesung chetong nanglo. Labangso akesung alam rong arat pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan pachinisi apor ateng pen kerap pajirdunlo. Kesung ahut ketheklong pen kedamjoi abangke ahok asong japo kali. Bonta kesung ahut ketheklong pen kerapdun abangphu henlo ahok pen asong japo. Lasonsi Chokihola havar Vophong Teron arong kedamtang ningkan 1947 mate 1947 aningkan pensi Vophong Teron arong chokimponlo. Halaso ahut pen pini arni an penang an arat atum abangke inglong arit asai kachotiki pen loksi hem kecho kejun lapen osomar aphan lo kepacharli anta chelangponlo. Bonta penang an ahemtun atum abangke hidi along sok chotiki pensi aningkan ningkan ta ningkan kangthim kechoji aphan chobirti ponreplo. Bonta Vophong Teron arong along penang an hidi asai kachotiki arat atum lang kedorde pensi aningkanvang ta sai chotiki ponbomlo. Lapen penang an akesung sitame chetong nanglo. Athe rong isi ahidi along lang kepon alur jasemet sai katiki apor ahut abatai batai lang keteng nang penta sung-olo. Laso akesung rong isi chelangpet pen Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong kejapon asong japo mate Karbi Anglong District along kangtuinei lapen aman apeng kedonei aser anghoi along kangni abang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chetongdamsi rong along sai kachotiki akesung alam do-an chethandamlo. Laso akesung aphuthak CEM chini pamesi akejoi pen hidi asai kachotiki arat atum akesung pen kepajokdunji aphan sai dengponsi Karbi Langso alangroi along JCB pen patengsi nithom aphan kadokave meter 30 bak lang alur kaselam lapen lang keteng klemponlo. Nilip Vophong Teron arong arat ningkan 30 aphrang pen name sai chotikiji aphan akesung thepik hangjang pipon ma pulotangte hidi ke langroi pen angsong si dokok lapen lang ke kaitame sai chotiki aphan iduk dopik lang chotengji aphan. Ongdung aphong nelitum office pen ne along approach lo sitame labangso avarsai abang longponpe, bonta me pini ning arong meme alam abang lason helo. Kedamtang irui aphrang nelitum kerap chohang nanglo, ilitum kachinghon man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Sir Tuliram Ronghang alangli along nelitum kerap kechohang ateng pen alangli nelitum aphan kanghon pen ning keme pen nelitum aphan kerap nangpidunsi pini nelitum nithom an JCB pen kam klemlonglo lapen pini nelitum ning theklong asonsi theklonglo lapen pining pen abangke nelitum la don 30 sose arat Vophong Teron arat do-an tame sai chotiki long pamepo lapen lang akheti apotsi lang long pamepo pusi nelitum ning theklong asonsi dolo. Ladak keteng long pini apor, Council Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum nangkerapdun apot alangtum aphan kiru kiparpiklo, alangtum ning keme pen nelitum akerap pen apot lasi nelitum dak chotiki, Phiju arat atum, Vophong Teron arat atum alangtum aphan ning akrong pen akiru pen kichoro alangtum aphan pi pajolo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Pini Karbi Anglong Live Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.